Tuihsun caan ah kan zapi in ruatkhawm sehla ti ih thutlangpi ka tar duhmi cu ziang si ti len, thluasuah cotu miphun si theinak lamzin, kan Lai miphun thluasuah kan co theinak ding lamzin, asilole cu ai kan von tetter deuh si len kan kawhhran thluasuah kan co theinak ding lamzin, cu ai kan von tetter theih lai kan innsungsang thluasuah kan co theinak ding lamzin, kan von tetter lai si len kanmah bulpak in thluasuah kan co theinak ding lamzin timi te kha, cumi te tuihsun caan ah khan ruahkhawm ka duhmi si. Ca Thianghlim hmun khat ka ron siar ta ding. Salm nambat 30 siarnak 12nak ka ron siar ding. Salm nambat 30 siarnak 12nak. Bawipa kha an Pathian ah a neitu miphun cu mi thluasuak phun an si. Bawipa in a hril ih, Bawipa in a rothil ah a hrilmi pawl cu mi thluasuak an si. Ca Thianghlim kan siarmi kan zate hrangah Pathian a thar in thluasuah in peksak hram seh. Thlacamnak kan nei pei. Maw Bawipa kan Pathian, na thu cu a thuk ih milai ruahnak in a ban lo ih, Bawipa kan Pathian, famkim lo in tuihni ah na thu kan ruahkhawm ding. Thlarau Thianghlim sawn in kan nunnak ah in ruahkhawm in na sunlawihnak kan hmuh theinak dingah le cahnak kan hmuh theinak ding, kan nunnak kan tikcu na kut thianghlim sungah lo ap in, in rundamtu Jesuh Khrih min in thla kan cam, Bawipa kan Pathian. Amen. Kan Laimi hi America nih kan rak thlennak hi leilung tlun ram ṭha bik, ram nuam bik, zo hmuahhmuah khal ih thlen an duh biknak ram kha a si. Tuluk ram ah lut dingin minung tampi kan hmu lo. Russia ram ah khal an um lo. Tuah Mexico border khi va zoh sehla, American luh duh, illegally luh duh hi an khat si. Kan Laimi dinhmun in Malaysia minung American ah lut thei sehla tiin minung tampi an hngak. Delhi ah siseh, cuihsin Thailand ah siseh, zo hmuahhmuah refugee camp leilung tlun ram tintian in American ah an rak lut duhmi ram a si. Leilung tlun ih ram ṭha bik, ram lian bik, ram duhum bik ah hin kan ih zianghman thiam lo, zianghman thei lo hi Pathian in in rak ret ih, cuih in rak retnak hi kum 100 tla kan kim lo ih, a hleice in kan pa le a rak thleng hmaisa pawl hi zo pawl an si ti len, ZBC lai ih GS rak ṭuan hmaisa bik pawl, Haku pawl, 1950 kiangkap hrawngah tlawng an rak kai ih, cuihsin kan pa a simi in tansantu David Van Bik pawl, cuah tuah a dam laimi pawl, Siangbawi Hre Kio pawl, cuihsin cuang pawl kha a rak hlut hmaisa kha an si. Cuihsin an hnuah Kuam ihsin 2000 kiangkap hrawngah Kuam ihsin khan Pathian in sangka in on ih, cuihsin Malaysia ihsin kan rak lut ih, tuah Laimi tampi kan um hi kum malte vial kha san khat hman kha kan rei hrih lo. Kan theih vekin tawkah tla Teen Jubilee kha kan dungte ah kan rak hmang ih, cuihsin cu ai hmai deuh pawl in kum 15 anniversary kha an tuah ih, cutin kum 20 kiangkap hrawng hi Laimi in hi American ah tampi kha kan rak ra thleng ih, curuangah American hi kan rak ruah vek kha a si lo, ziang hmuahhmuah kha a famkim thluh ding. Pathian in rinsan, an paisa rori hmanah "In God we trust" tiin an ngan ih, kanmah kan Lairam tla missionary an rak ra ih, Thuthang ṭha in ra simtu, thlarau thinlung taksa ṭhanlennak in rak petu hi American a si tikah hin famkim zet dingin kan rak ruat ding. Asinain kan rak thlen ngaingai tikah kan hmit in kan hmuh vekin Minung tampi cu an mino ṭhaṭha pawl biakinn an thleng nawn lo ih, tawk nan khawmnak khal siseh, hmaisa ih Jubilee nan tuahnak biakinn khal siseh, zo pawl an khawm, pitar putar pawl kha an si. Cutivek ruangah hin kannih Laimi pawl khal in kan lungphan ṭheumi cu, asilen kan fale kan nau pawl ziang an cang pei? Tuah American tampi ah hin Pathian an ṭihzah ko ih, asinain minung tampi cu Bible in ziangtin nun in zirh, Pathian ih nun ziangtin ha lam in hruai ti lam hnakin ka right si. Tuah flight kan tlawng ding, mipa tiin kawh na duh aw maw? Nunau na ti duh maw? Mipa tla na si thotho, nu tla na si thotho timi they, them, their tivek, he, him, his tivek, she, her, hers tivek kha kan hril thei si. Mipa ka si nain nu ka ti duh ti tla khativek kha hiangvek lakih tlangleng kan si tikah kan fate pawl ziang an cang leh pei? Asile minung tampi cu Lai ṭong kan thiam nawn lo tikah tuihnuah ziangvek dinhmun kan si pei Laimi pawl tiin le nu le pa kan rak thlen kan theihnak kan feh kan thlen dan cu kan thei aw thluh phah ding um lo ih American cozah in kan fim tuk ih kan thiam tuk ih kawhmi pakhat hman kan um lo tuni tiangah hin in it tuk ih in kawhmi si lo ih sangka Pathian in on ih kan rak thlenmi si tikah Mirang thiam lo te, fimnak thiamnak ah tlasam tein kan rak thlen tikah, Mirang lakah hna kan va ṭuan tikah, company ah tampi seyung, robot pawl an hmang vivo tikah hin, tuihnuah teh kan inn bill pawl, kan bill pawl thawn hin teh ziang kan bang pei tiin kan khuaruah a har ta. Company ah teh kumkhua in kan ṭuan thei pei maw? Asilole kan fale kan nau pawl tla Mirang pawl thawn a level in hna an ṭuan ding si khawi. Miphun dang an si. Mirang lamah siseh a phunphun tlaksamnak an nei ding. Cutivek kha an si ding tikah ziangvek Mirang thawn an pian aw thei pei maw? Tivekin tla kanmah le kanmah khal inferiority an ti ih mah le mah tla niam zetin khan kan zoh aw thei ih kan hmailam ziang kan cang pei timi khua kan ruah tikah hin thinphan za kha si ih minung tampi in an thinphang ih a thinphang rero tla kan um ding ih himi hi kan ruah tinten ziang kan cang pei ti ih, kan thin a phannak tampi um ding. Tuihsun caan ah hin phan ding um lo. Ziangahtile a thupi bikmi cu cutin Mirang kan thiam lo ah siseh, asilole tlawng kan va kai ah siseh, company hna kan ṭuan ah siseh, ziangvekte kan si khalah hin phan ding um lonak lamzin kha tuihsun caan ah khan ka sawm awk duhmi si. Leilung tlunah miphun te zet nain leilung tlunpi hnin ko in a hninter theitu miphun hi kan zoh a si len Israel pawl an si. Pathian in khatlam ah tuah kan Ur timi cu Iraq ram si ko. Babylon timi cu Iraq ram si. Cutin Pathian theih lomi kha a ko ih ram miphun a din ih a fapa Isaac a suak ih Jacob tiin Israel miphun kha Pathian in a ko ih a hril. Cu si tikah cuih miphun cu kan zoh a si len khuitawk khuitawk an feh tikah khal kha a kotu Pathian an thei ih a kotu duhnak an thlun ih a kotu an sunlawi ih a kotu an nunnak za ah za tetsa kha an nei ih milai kan si tikah hin zohman leilung tlunah famkim kha kan um lo. Kan famkim lo, ani khal Israel pawl kha sualnak an tuah, an sualnak ruangah Egypt sal ah an thleng thul. Asilole kon Assyria in an lak thul. Asilole Babylon in sal ah an kai lala. Babylon sal ah kum 70 lai an kai. Cutin an sualnak ruangah harsatnak an tong ih, asinain an nunnak kan zoh a si len Pathian ah an tluk sal ih, tuini tiang an nunnak hi Pathian ah hnget zetin kha an nung thotho. Khatlam ah, ziang ruangah Israel pawl tuah san thar ah tla an harsa, harsatnak tampi kha an tong ko. World War II ah khan Hitler in minung ting 60 tan ruk tlun lai kha a that mei. Cuah tubaite thil rak cangmi Israel pawl le Hamas kha an do aw ih, cutin harsatnak an history kan zoh si len, cutin Pathian ih a hril ruangah an tluang zuah zo lo. Harsatnak an tong, cumi harsatnak karlak ah khal an tong ko, Pathian ah an tluk sal, Pathian ah rinum zetin an nung tikah hin Pathian in thluasuah kha a pek ih, leilungtlun rampi ah Israel an um. American khalah Europe ram lamah kha a tam sawn kha American ah an um, Europe lamah khal kha an um ih, a hrek cu Mirang an thiam, a hrek cu anmah Hebrew ṭong an thiam nawn lo, a hrek cu an va umnak ṭong in an ṭong. Asinain an thinlung ah hin Israel mi ka si ti hi tuini tiang kha an ṭan ih, Pathian in cuih miphun amah ih a hrilmi, a kawhmi miphun cu Pathian in a thei ih, annih khal in a kotu Pathian an rinsan ih, Pathian daan an thlun ih, Pathian daan hi nasa zetin Israel kha an siar ih, Chosen Few timi cabu ngantu in a rak nganmi cu, ziang ruangah Israel pawl an ṭhangso ti khi research an tuah ih, Israel ram an va tlawng ih an hmuhmi pakhat cu ziang si ti len, annih Israel pawl cun thukham an ti, Torah an timi, law an timi hi Bible ih a hmaisa lam panga semtirnak ihsin daan peksalnak tiang bu nga khi annih cun Pathian ih in pekmi, amah rori pekmi daan a si an ti. Cumi cu an mipa ca si, an mi, Israel mi ca siar hmaisa bik pawl in cumi kha an siar fekfek. Cumi kha nunpi kha an tum bik kha si. An va tlawng ih, ziang ruangah Israel pawl leilung tlunah an thluasuah an dong timi an va zingzoinak ah an hmuhmi cu, nauhakte kum 9 in cuih an daan kha a rak siar feufeu lai kha an hmu. Nauhakte tampi in cutin an daan kha nasa zetin Pathian ih pekmi daan a si ti Pathian ih nunzirhnak kha an siar, an siar ih cumi nunpi kha an tum ih, cutin an nunnak ah mi ai ca an thiam cuang ih, mi ai an nuncan ziaza khal Pathian ih duhnak an hawl tikah hin tampi ah khan nuncan ṭhatnak, mi ramah buai he he ti kha an nei lo ih, an va fehnak hmun tintian ah Pathian an ṭihzah ih, Pathian an biak ih, Pathian an rian ih, Pathian ah tesa nei zetin an nun tikah Pathian in, cuih Pathian ih pekmi daan kha nasa zetin an siar ih, Pathian in thluasuah kha a pek. Tuah leilung tlun dah kan zoh a si len, miphun fate zet nain leilung tlunpi ti hnin thei ko ih mifim mithiam ṭha ṭha kha Israel ram tlukin suak kha kan um lo ding ka zum. Science kan ti a si len, leilung tlun science thiamnak ih pa bik a simi Albert Einstein hi nuclear tiang puaksuak ko ding ih a puaksuakter theitu relativism theory pi kha hmusuaktu kha Albert Einstein si. Amah hi Judah mi si. Cuihsin lennak lamah kan ti a si len, amah le sanlai leilung tlunpi milian bik rak simi Rockefeller, New York downtown kan feh a si len, Rockefeller Center ti vek tla kha kan hmu ih, leilung tlunah milian bik kha a rak si. Cuihsin khatlamah kan zoh a si len, thuruah thiam tuah minung pakhat le pakhat pawlkom awknak ding ih theory pi, idea relationship timi thupi phorhsuaktu hi Martin Bucer thotho si. Tuah kan zaten kan theih thluh ih Mark Zuckerberg Facebook kha a tuahsuak mi, minote si dan Facebook a tuahsuak tikah hin tuini ah milian takah tuahsernak lamah khan kha a rak cang ih, cutla khi Judah mi kha si. Kan dung November zarh khatnak ah khan Princeton University ih Bible tlawng, Princeton Theological Seminary ih research scholar kan Laimi Pum Za Mang kha kan va sawm ih, cumi thawn kan in ruahmi cu ziang si ti len, anih tla a buaipimi hi Judah timi ziang ruangah hitin an mi sangpi an cang ti kha a rak buaipi ve nasa ih, tulai in simmi cu tulai tak fang ih kan America nih kan State Secretary Blinken hi Israel a si a ti. Cuihsin kan treasurer, American rampi hmuahhmuah paisa kiltu khal hi Israel kha an si thotho. Kan dungte kan theih vekin Hamas le Israel an buai tikah university, Harvard University, Yale University pawl in pawngpatan in Hamas lam Israel an mawh ti lam deuh pungsan vekin thu kha an suahpi tikah khan Israel pawl kha an thinheng ih Harvard University le Yale University hminthang pipi tam a si len, hi do awknak ah Israel lam mawhthluk in nan sanrah nan langter a si len, bomnak kan lo pe nawn lo ding an ti. An ṭih cu an president in himi thu ah university thawn hnuaihnihnak um lo, zohman nan ṭong thei lo ti si. Cuang leilung tlun ih tlawng ṭha bik pawl kha a dunglam ihsin tlawng ṭha bik pawl an ran theinak dingah sum le paipi in a rak bawmtu pi khi Israel pawl kha an si. Cucu leilung tlunpi hi an ti hnin thluh thei ko. Ziang ruangah si pei tuni tuihsun caan ah hin kannih Laimi pawl khal hi miphun te zetin kan rak ra ko nain, hmailam ah kan nuntuk khuasaknak lamah siseh, kanmah le tawk tein Pathian sunlawihnak a lang theinak dingah tuah kan siarmi Saam 33:12 ah kan hmuhmi cu, anih khal an thlunmi cu thil dang kha si lo, himi thu thotho kha a si. Cuih thu ah phun hnih, thil pahnih te kan hmuhmi cu ziang si ti len, a hnuai le a tlun kha cu ka duhdun kha ka ṭon thleng men ding, a hnuai tu ka rel hma ding ih a thupi zetmi cu Pathian in a ro thil ih a hrilmi miphun cu mi thluasuak phun an si a ti. Kan fimnak, kan thiamnak, kan suai, kan zuam a zuammi miphun kha a ti lo. Pathian in a ro thil ih a hrilmi miphun cu mi thluasuak phun a si a ti. Mitui kan sim zo vekin Pathian in Israel pawl, Israel hnampi Pathian miphun ra si dingah hi Abraham a ko ih, Abraham ihsin ram miphun kha a din vivo ih, Israel ram, Israel miphun kha an rak cang ih, Pathian in tu le tu a sim reromi cu kha Israel pawl nan hngal lo pei. Nan tam tuk ruangih ka lo hrilmi kha nan si lo so khaw. Nan fim tuk ih ka lo hrilmi kha nan si hrimhrim lo. Nanmah ai a tammi Babilon phun an um. Nanmah ai a tammi Izipt phun tla an um ih, nanmah ka lo hrilmi hi ka lo duhdawt ruangah a si, a ti. Tu le tu kha Baibal kan siar a si len kan thei thei. Cuti vekin Pathian in kannih Lai miphun tla hi kan fim tuk, kan fel tuk ih kan thiam tuk ruangih Pathian theitu kha kan si lo. Pathian ih in hril ruangah Pathian theitu kha kan si. Pathian in lamhlapi in a Thuthang ṭha simtu a run thlah ih, Pathian Thuthang ṭha in sim ih, Pathian thu theitu in siter ih, Pathian nun neitu kha in siter. Kan kiangkap ah miphun ṭha ṭha Kawl pawl an um, miphun hnamdang tampi kha an um nain kan Lairam ah zohman ih thlen duh lonak ram ah ramsa bangtuk a simi miphun kha Pathian in duhdawtnak thawn amah theitu in siter ih, tuah kan Laimi miphun hi 90% tlun kha Pathian theitu kha in siter. Kan Pathian min thangṭhat um seh. Laimi hi Pathian theitu si lo bang ta sehla, ziang kan si pei ti hi nanmah ten von ruat hnik uhla. Kan Bawipa Jesuh Khrih hi i rundamtu Pathian a si ti zum lo bang ta sehla, a si lo len Khristian si lo bang ta sehla, ziang vek kan cang pei? Ruah hi ka ruat rero ih a ruah hi har nasa. Tuah kan unau a Su Chin pawl kan ti kei cu. Tuah kannih Laimi pawl in mission kan va ṭuan ih Magway ram Ngaphe tivek lamah an um ih, cuang vek Magway ram ah an um ih. Cucu Buddhist vekin an um thul. Asilole kon khi rai an biak thul. Cuang vek miphun an si tikah hin beime in an ret ih uktu pawl in cuih miphun ṭhangso ding hi a phang ih anmah cun Laimi ka si an ti. Lai miphun kan si an ti. Curuangah Lai miphun si ding kha an phang ve zet ih uktu pawl in ziangtin an tuah ti len an khua ihsin peng nga peng ruknak ah bing cin khawn an pek. Pacang pawl bing an von cing thluh ih bing an ri ih pacang ṭha hmuahhmuah bing an suai thluh ih khatin an nunnak cu mak lo tuk, an inn le an lo pawl kha a mak lo tuk. Cumi pawl kha khativek tla kan si lo pei ti tla rel theih lomi si. Tuah tla ralkap in uknak a run lak tikah hin ziang a cang ti len khi mi thlen harnak lam, cumi lamah bing an cinter tivek thuhla tla um phah phah ih. Cutivekin mak lo zet kha kan si ih, kanmah in duhdawt lotu pawl in in uk a si le khawn mak lo sinsin ah in tuah ko ding ih, asinain Pathian in duhdawtnak thawn in rak hril ih, amah theitu kha in siter. Veikhat cu Falam ah kan siangbawipa kha pastor a ṭuan lai ah, cucu Falam palik bawi in a rak timi cu, Laimi pawl tesa nan nei lo. Laimi pawl cu miphun dang uar, asilole puan in kan sim asilen Mirang uar miphun nan si, American uar nan si ti kha mi lakah a sim ciamco ih Doctor Hre Kio kha a um thei nawn lo ih, cusin a zungah khan kha coat kor thawn, boot thawn, necktie thawn a vong feh ih, "Bawipa, thu ka lo sut thei maw?" ti. "Aw, sut thei, ziang si?" a ti. Kha asilen Laimi pawl cu tesa nan nei lo, miphun dang uar, ram dang uar in ti ih, asilen thu ka lo sut ding. Laimi pawl hi ramsa vekin kan rak tlang ih, kor hruh tla kan thiam lo, sinfen hruh tla kan thiam lo ih, biar kan kaih lai ih, kan sinak hmuahhmuah kan zahmawh khal in langzik ko in um lai kan rak um ih, kan taksa kan bal tuk ih, ramsa vekin kan rak um dah. Cuihsin biak ding Pathian nung tla kan theih lo ruangah thingbul lungbul tla kan biak ih, rai tla kan thawi ih, cutin ṭihnak thawn kan khat lai caan kha a rak um dah. Cu si tikah nannih Kawl pawl cu Anawrahta san ihsin, AD 1000 hrawng ihsin India ram ihsin Buddhist kha a rak lut ih, Kawl tampi in Buddhist kha an rak cang ih, culai Laimi pawl ramsa vek ih kan um lai ah nannih cu Buddha nan biak ih, cuihsin sinfen hruh dan nan thiam ih, cutin nan nunnak ṭhangso lai ah, a phunphun nan ṭhanso lai ah, kannih ramsa vekin kan si. Ziang ruangah nan Pathian thu nan rak sim lo, a ti. Ziang ruangah nan rak ra ih thuamhnaw hruh dan tla in rak zirh lo. Nanmah Kawl thuamhnaw tla in rak zirh awla, Kawl thuamhnaw tla kan hruh pei cu. Buddha tla in rak sim awla, Buddha tla kan si lo pei ti cu zoso rel thei. Asinain kan Pathian in in duhdawt ih, ramdang ihsin an ra ih Thuthang ṭha in phuan ruangah cumi cu kan zum pei cu. Jesuh Khrih cu kan zum pei cu. Thuamhnaw hruh dan in ra zirh ih kan hruh pei cu, ti kha a rak ti dai. Cutivekin khan kan nunnak tuini tiang ih in hriltu, in neitu hi Pathian a si, ti kha. Pathian ih hrilmi ro sunglawi kan si. Pathian ih tlenmi fa kan si. Pathian ih duhdawtmi kan si timi kha a sunglawi bikmi si. Cumi kha kan kaihhnget dingmi kha a pakhatnak kha a si. Kanmah le kanmah tla thahnau ding kha um lo. A ngaingai tein khuitawk kan va feh, tlawng kan va kai khal si le, Mirang lakah kan va kai khal si le, anih in nautat thei ding pakhat hman kha um lo. Kan theology a thuk a si ahcun anmah sawn cu zaangfah, in nautattu sawn cu zaangfah za an si. Ziangahtile Pathian ih hmuihmel keng ih sersiammi kan si. In hmuhsuam tikah anmah kha in sersiamtu Pathian an hmuhsuam si ko. Baibal sungah khal mifarah na va nautat si le mifarah a sersiamtu kha na hmuhsuam tinak kha si ko. Curuangah leilung tlunah America ah kan um khalah si thanau ding pakhat hman um lo, Pathian fa kan si. Lei le van sersiamtu Pathian ih fa kan si, Pathian ih rothil kha kan si, Pathian ih duhdawtmi fa kan si timi kan theih tluk ih rothil ṭha kha a um lo leilung tlunah. Cumi pawl cu Israel pawl in an thei ih tuini tiang an kai fetfet ih Pathian miphun kan si, Pathian ih hrilmi kan si ti kha an kai fetfet ih hitawkah Sam cangantu khal in Pathian in a rothil ih a hrilmi miphun cu mi thluasuak phun a si ti. Pathian ih rothil ih hrilmi sinak kha theih kha kan hmailam ih thluasuahnak lamzin pipi kha a si timi te kha ka run sim duh ih. A pahnihnak ih kan zoh a si len, Pathian ih fa kan si, Pathian ih hrilmi kan si tikah hin Sam ih a run simmi cu Bawipa kha an Pathian ah a neitu miphun a ti. Pathian kha a neitu miphun. Khatlam ah kan sim ve si len, cuti hrilnak a thei ih Pathian ah tesa a nei ih Pathian duhdan te ih a nungtu miphun cu mi thluasuak phun an si tinak a si ko. Pathian fa ka si ti duhduh ih zalen zet ih duhduh ei, duhduh tuah kha si lo ih Pathian ih ta kan si ruangah in neitu kan biakmi hi thingbul lungbul men kha a si lo ih milem kha a si lo ih milem kan biak si ahcun a hmai ahcun kan kun ding ih kan duhduh kha kan tuah thei. Ziangso milem in a thei? Ziangso milem in in hrem thei? Cu Abraham in a mangbang zetmi cu a pa kha Terah a si. Milem a tuah, a tuah ih a hmai a von kun lala cu Abraham ih thluak ahcun, aha, a si thei lo. Tu kanmah in kan tuah, kan tuah ih a hmai ah kan kun cu Pathian a si lo a ti. A hnihsuak tuk vek kha si. Cuti vekin kan Pathian kha thingbul lungbul zianghman thei lomi Pathian kha a si lo ih kan Pathian cu kan nunnak, kan sinak hmuahhmuah kha a neitu le amah in hril vekin kan nunnak hrangah, kan thlarau thinlung taksa hrangah lam in hruai duhnak lamzin kha a neitu kha Pathian kha a si. Cuih lamzin ah kan nunnak ah hin cuih lamzin ah feh ngeuhngotu miphun cu, cuih sungkua cu, cuih mibulpak cu mi thluasuak kha a si. Kan nunnak ah kan Laimi Pathian in hril vekin tuini ah caan tampi ah kan zoh a si len Pathian hnakin sum le pai tla kan dawi hmang ha ti ruah thei caan tampi kha a um. Pathian khal zianghman thei loin paisa hawlnak hlir in American cu paisa, paisa, paisa cu a thupi zet nain Pathian hnakin paisa kan ret a si ahcun kan miphun hi kan cemral ding. Paisa hi a thupi ko nain paisa in nun lungawinak, innsungsang lungawinak kha in pek thluh thei lo. In pek thluh thei sehla Solomon in in cah ding, paisa ka nei tam tuk ih run zuam uh a ti. Anih cun thuphan men si. Sum le pai lennak pawl khal hi thuphan so khawh a si. A si lo len zirnak ah kan tlan ciamco ih tlawng ṭha ṭha sangpi ah kan zuam aw ih cunakin thupi sawn Bawipa ih duhnak tla kan hngilh ṭheu a si ahcun kha fimnak thiamnak kan timi khal Pathian tel lo cun Solomon in zianghman lo an si a ti. Sumpai ruangah lungawinak, innsungsang nomnak sisehla, Bezos te nupa, Amazon company neitu te nupa tla an lian tuk, leilung tlun lian bik an si, an ṭhen awmi an si. Bill Gates te nupa tla leilung tlun lian bik an rak si, an ṭhen aw thotho. Curuangah sum le pai hi innsungsang ah lungawinak, nun diriamnak kha in pe lo lawlaw ti cu a fiang. Tisa duhnak, leilung tlunah diriamnak kan hawl ih in le ei in tisa duhnak, a nu le pa sinak a phunphun ah tla kan vak ciamco ih, asinain cuang tla zianghman a si lo. Solomon in nupi 1000 a nei. A nei tam tuk. Kan kawhhran upa in, ai, kan kawhhran hi member ka rak 2019 Hmunṭha Baptist Church hi minung 900 kengkap hrawng kan si, inn 200 kiang, 214 si. Kan kawhhran upa in thu von than i, Hmunṭha Baptist Church pawl duh aw tuk hlah uh maw? Solomon ih nupi hman kan zat hrih lo so khaw a ti. Kan tam tin nan duhdawt, nan duh aw lo pei. Solomon nupi hman kan zat lo a ti. Solomon cun a tisa duhnak hiarnak a duhduh a tuah nain a netabik ih a nihkung chuak cu zianghman si lo so khaw a ti. A timi cu Thusimtu a tumpi 12 a fate 13 lam kan siar a si le, hi a pawl hmuahhmuah hnakin Pathian daan thlun hi a thupi bik so khaw a ti. Cun in hriltu, in neitu Pathian a si tikah, kan ṭul kan sammi hmuahhmuah kha in petu a si tikah hin Pathian duhnak thlun hi leilung tlun kan nunnak a thupi bik. Pathian thawn in sum le pai hawl tla a kaih aw sinsin. Pathian ṭihzah ih a liantu mi sir aw ka thei lo. Pathian ṭihzah lo ih milian kha an sir aw an tam tuk, mah le mah that aw tla an tam tuk. Pathian ṭihzah ih Abraham khi a san ah a lian bik si. Sal 300 lai a nei ih, ran tampi kha a nei ih, ka sir aw a ti hrimhrim lo. Job kan theih vekin Pathian a ṭihzah sinsin. A fate hrangah Pathian an sual ti a theih si lo. An sual, an theih lo ih an sual tla, an sualmi tla a um pang a tiin raithawinak kha a tuah ih Pathian thluasuah a pek ih cutin an lian ko nain Pathian thawn an nai aw sinsin. Pakhatte kan Laimi ah tuah tuni tiangah thluasuah dong zetmi hi kan Laimi, kan Falam mi lian bik deuh thaw hi Lian Cung Nung si. An tangdor Lian Cung Nung te unau Ṭuan Ceu pawl, rawl an ul, mi theih lo ten, cusin mi farah pawl, Cicai khua tla cu, anmai suahnak khua tla cu, pitar putar, fale zohtu nei lo pawl kha 20,000 tiang kap fang dip lei thei dingin an pek thluh ih, cutin rori cu biakinn an von, amah City Church an si ih, biakinn ting 4,000 man lei kan tum ih, lei ding kan lungkim ti. Ziangtin so paisa kan suah ding ti le Lian Cung Nung rak saih lawk seh ti si. An thusung phiat cu ol tak ih an ṭuan, an unau za an saih ih, kawhhran in rak pek, an pek ih, inn ṭha lo ṭha kha an din thei. Cuti vekin an fale pawl tla an hngal lo. An nei ko nain Pathian an ṭihzah sinsin, Pathian pakhatnak ah khan an ret aw. Cuti vekin khan kan nunnak ah Pathian kha a thupi bikmi kha si. Mizoram ih Pathian thuthiam hminthang Sai Ai Thang an timi cu Jesuh Khrih le paisa nei kop cun maw leilung tlun ah hlawhtlin lo um lo a ti. Cuti vekin kha kan nunnak ah hin Pathian pakhatnak, Pathian thawn sumpai hawl tla a rem, Pathian thawn fimzir tla a rem, Pathian pakhatnak retin sumpai hawl a ṭha, rei a daih, hlawhtlinnak, Pathian pakhatnak retin pinya ih fimthiamnak hawl a ṭha, Pathian sunlawihnak hrang a si. Minung tampi thluasuah kha a si. Curuangah kan miphun in Pathian pakhatnak kan ret ih hi American kan ra thlen khalah hin leilung tlun sum le pai hi pakhatnak, cumi leilung tlun sum le pai in neih hlah seh. Pathian sawn hi pakhatnak rettu miphun kan si ding kha a thupi bikmi a si. Netnak lamah kan pan a si len Ruth thuhla tein malten netnak tuah ka duhmi cu kan theih vekin Naomi te innsungsang hi Bethlehem ihsin Moab ramah an va vai. Cu si tikah Moab an va thlen tikah hin Bethlehem ah paam a thlen a tlun ruangah Moab ramah nuntu khuasaknak remcang deuh pangah tiin an va vai tikah Naomi a pasal in a thihsan, a rinsan zetmi a fate unau hnih in Moab ramah an va thi. Cu ihsin a mo pahnih lak ihsin pakhat tu in a tlunsan ih Ruth tin a thlun tikah hin Naomi nunnak ah cun, Naomi timi cu mi lungawimi si. Asinain Naomi tiin ko nawn hlah, Mara timi a khami nu, mi riahsiami nu tiin in ko uh, tiin khan a ti. Asinain Ruth cun a ni hnenah, "Na miphun cu ka miphun a si ding, na Pathian cu ka Pathian a si ding, na thihnak ah ka thi ding, na nunnak ah ka nung ding," tiin a ni hnenah tisa nei zetin a feh tikah Bethlehem ah an tlung sal tikah hin, Bethlehem ah cun an tlung tikah Naomi te niva cu nunhar te an si i, cusin Ruth cun an nuntu khuasaknak hrangah fangṭil kha va hawl in lo lakah Boaz i lo ah khan kha fangṭil a va hawl tikah Boaz cun a thei i, aw, himi cu an sim tikah himi cu Naomi i mo so khaw, a ni hnenah tisa nei zet i a thluntu, tuini tiang rinum zet i umtu timi Ruth i thuhla ṭha ṭha kha a theih tikah Boaz cun a nunnak ah cui nu cu nuthlawi si ko si. Cui nu cu mifarah nu si ko. Zohman rinsanmi an nei lo. Asinain upatnak thawn a khat i, duhdawtnak thawn a khat i, anmah hnaṭuantu pawl eimi inmi a eitir, a intir, fangṭil tla tampi kha a tuahsak. Cutin a nunnak kha a zoh ṭha tikah khan Ruth cun, Naomi cun Ruth hnenah, Zawi hnenah, Zawi lo ah sawn a feh, cuti lawmmam i lo duhdawttu cu zo so a si ti kha a suh tikah Boaz a si a ti. Aw, amah cu kan sungte a si. Kanmah in zohtu ding ṭuanvo tla a nei so khaw. Curuangah amah hi miṭha a si, milian a si, a duhdan tein va um aw, tiin Naomi in khan a cah. Cu si tikah Naomi fialmi muahmuah kha a tuah i, a tuah ṭheh tikah Boaz cun khan anmah le dan tein neih ding kha a dil i, cutin an nei aw i, Israel pawl i an rinsan zetmi David siangpahrang suahnak pi le pu ah khan an rung cang i, Pathian thluasuah. Minung tampi cu an thi, an hmin a hlo i, asinain Moab nu miphun dang a si, nunau a si. Tuini tiang Jesuh cithlah an von siar ah khal siseh, David i cithlah an von siar ah siseh, Ruth hmin hi a hlo thei hrimhrim lo. Ziang ruangah? Amah duhdawttu duhdan te i, amah i hriltu duhdan te i a um i, Pathian ah tisa nei zetin, cuihsin mo pakhat i dinhmun i ṭuanvo muahmuah ṭha te i fel te i a ṭuan tikah Pathian in thluasuah kha a pek sal. Cuti vekin kan Laimi hi in hriltu hi Pathian a si i, in rundamtu hi Pathian a si i, hi American ram i thleng ko i in kotu hi Pathian a si. Pathian hmin thangṭhat um seh. Kan nunnak i a thupimi cu in kotu hi ziang hmuahhmuah a ti theitu a si i, ziang hmuahhmuah a neitu a si i, ziang hmuahhmuah karlak ihsin kan harsat caan khalah thazaang in run suak theitu Pathian kha a si vekin, cui Pathian i duhdan te i kan nung a si ahcun, kan umnak hmun tintian ah Pathian kan hngilh lo ding. Pathian kan hngilh lo cu kan miphun kha Pathian in miphun in si, ram in pe. Cui ram timi cu Pathian in pekmi Lairam in pe tiin kan nunnak ah Lairam duhdawtnak khal in neiter ding. Pathian duhdawt cu ram le miphun duhdawt tla si thotho. Kan nunnak ah leitlun, kan nunnak America, kan nunnak ah siseh, kan ṭuan, kan thiam lo mi bang kan thiam lo ti khal thlaphan ding in neitu le in hruaitu cu Pathian in ziang hmuahhmuah a ṭha bik in khua a khang ko ding. Kan ṭulsammi cu Pathian rinsan i Pathian duhdan te i kan nun a si ahcun kan nunnak ah kan thinbangnak hmuahhmuah lak ihsin nun lungawinak, nun cahnak ah khan in hruai thei timi te kha kan thazaang pek awk theimi sisehla, kan sim kan relmi parah Pathian in kan zate hrangah a thar in thluasuah in peksak hram seh.